Naimbag nga sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runa na damag dito'y PTV Cordillera. Mas sikuran kayo kadi kakailan iti nailot agunay di trapiko iti Halsma Highway iti kilometer 5 aging kilometer 6 iti Latridad gaw iti road reblocking. Ti nasao a proyekto ket apektado iti pamilin ni DPWH Secretary Vince Dizon para kisardeng ti amin a reblocking projects iti Pilipinas gapo iti anomalya wenno korupsyon. At dang ti masaknan ng LGU amuan iti report ni Jezreel Kate Lapisar. Pakasaknan dagiti residente ti La Trinidad, tinailot agunay ti trapiko gapo iti agtultuloy a construction iti pasot ti KM5 agingga KM6. Madanagan damot ita gapo ta posible a may pasardeng ti madama a construction gapo iti pamili ni DPWH Secretary Vince Dizon nga indefinite suspension kadagiti road reblocking works iti Pagilian. Ti estudyante ani Jayan, di nakamat na dagiti parikotda gapo iti manaramaan a construction. Minsan po pag uuwi kami, ilang oras din pong inaabot, 5 p.m. pa yung dismissal namin. Mga 7 na din po kami nakakauwi. Kahit maaga ka pong mag-ready para pupunta sa school, mga 30 minutes po ganun yung inaabot po yun. Sana po kung ituloy po nila kung pwede pa ngayon. Tapusin na lang po muna nila para hindi po siya maka-apekto po sa aming estudyante. Daw-dawatan met dagiti residente apada ni Manang Pasita ang maituloy ti proyekto anarugyan tapno saan a perwisyo ti traffic kada kwada. Mabaling ko maituloy na itatan, narugyan ka din. Kasi siyempre talaga nga traffic, importante maipalpas. Dito nga project, tapno, nanabakbak mo ito nun. Sigun met kanila Trinidad Mayor Roderick Awingan, agbalin adakkel a parikot iti munisipyo tinadagsan agunay ti trapiko no may pasardeng ti madama a road reblocking. No pay kasta, namnamaen na nga aday ti exemption para kada kwada. Alam naman natin na pag hindi natapos yung proyektong tong laking traffic, laking problema yung dadaanin ng ating bayan. So sana po ibigay yung exemption dito po sa atin dahil kawawa po yung ating taong bayan dito po sa atin. Ipadas damot ang makikoordinar iti kontraktor ti proyekto nung mabalin ang makabilan ti daga wenno darat dagiti nabakbak apas ti kalsada tapno maaramat latta dagitoy. Pagsagsaganaan metten ti La Trinidad Municipal Police Station ti posibilidad a maisardeng ti road reblocking. Iti agdama na ibilin ti 24 hours apan nakalukat ti Balili Bridge tapno makatulong iti gunay ti trapiko. We'll be coordinating also with the BSU. No, if possible nga palubusan da iti rush hour ti agsapag inti malum nga i-open da likod. Oray one way lang isuna nga going outbound. Namnamaen namet ang mapapartakan ti pan nakailipas ti manarimaan a construction iti overpass iti Batog ti Tabanda Park tapno mapagnaanan dagiti residente ken agtultuloy ti gunay dagiti lugan iti kalsada. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Kay mapo iti panagwaras ti dengue virus iti Cordillera iti napanabas a bulan ti agdama at tawen. Nupay adda ti 14 nga individual api musay gapo iti nasaw a virus. Bimasitmet dagiti nakaptan nga individual ngem naibalakad latta ti panagdalus ti kaadwan. Ni Bridget Marcasi Panguspian iti detalye. Inot a bumababa ti kaso ti dengue iti Cordillera. Iti monitoring ti Regional Epidemiology and Surveillance Unit ti Department of Health Cordillera, 78% ti bimabaan ti kaso ti dengue ita atawan no idilig iti napalabas atawan. Manipod Enero agingga Agosto. Nasurok 4,000 ti nailista a kaso ti dengue bayat at 13,000 cases ti nailista iti 2024 iti kapada a bulan. Manipod iti nailista a kaso ita atawan, dumanon iti 10 katupat ti pimusay ken kaadwan kadagitoy ket lalaki. Baka natuto na tayo sa ating nangyari last year kasi last year marami ring namatay dahil sa dengue ayaw naman nating mangyari to, and then from December pa lang meron na kaming pinapalabas regarding health promotion namin regarding for dengue. Napagyamanan met ti aktibo apan nakipaset dagiti lokal a gobyerno nang runa kadagiti barangay health emergency response teams ken health education and promotion office kadagiti aktibidad da para iti prevention kontra dengue. Kagidan iti dayta
May balbala aglata ti panagridam ken ti agtultuloy a panangipatungpal kadagiti wagas kontra iti dengue nang runa ta adalata iti clustering kadagiti 60 a barangay iti Cordillera. Ipalpalagip metla ang ti opisina ti panagtungpal iti 40 wenno taob taktak tuyo takip campaign da kontra iti dengue. Hindi pa rin natin inaalis yung ating 4S kontra dengue, no? Search and destroy, secure self-protection pa rin, seek early consultation na lagi nating sinasabi. And then para sa ating mga LGU, support spraying sa hotspots areas natin based on our data. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Dagiti kang runa na damdama, dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, and subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Ana Sunduan na imbangal daw.